Kuthiwa si kusasa. Ngimbone kusasa uJohn Cena. Okay. Ngiyangabona uMessi. Agqoke uMessi. Agqoke impahla zakhe. Manje uthi Messi China kamfundisi ukuba. Ah. Hayi, Ronaldo bengiyimanager kaRonaldo. Umfundisani uRonaldo? Mina ngibona uMickey Mouse sana. Agqoke Mickey Mouse. Okay. Ezi manje. Yena. Okay. Hayi, asakubona. Hayi, okay. Ngabona no Scott Maphuma. Bekacula ini uScott Maphuma? He. Mntana be mina bengi-actor no Mr Bean. Awona ndoda mangakho ayaphilisa yo, life for life. Ayo, enjinamanga. Emajitane yazi rooibos imnandi kanjani yo. Khalele yona noncancathekile mata. Hayi wena sanozositshela nge-Redbox yena icavi ijoko leya nto imnandi. Wena sanuza kancane sanazi 5 spoil. Sana. Hayi bafethu into enisicabangayo, hayi into enibhemayo. Bantwana wena le nja le ayicabi ukuthi mina nginga-actor nangama-Power Rangers. Amanga amangaka. Phela ubaba wami uScott Maphuma. Baba wami uScott Maphuma. Ona ngusiboko la mbuzeni. Isipoko. Amanga wakho ayaphilisa. Amanga wakho ayaphilisa. Ayi madala amanga kahlutha ayaphilisa. Yara. Hayi vele into le ayangikhini. Eka. Ngike wamshaya uswish. Hayi angazi ngayishaya nini ihalele. Ngamshaya ngenqindi manje. Ya. No. Ya. Masingamlanda. Asingamlanda. Sure, switch. Ufuna i-cut and action. 12 life on set B. Uthi ufuna ubani? Ufuna i-cut and action. And i-12 life on set B. Aze ngibani, angiyithandi lokhu mama. And iyangisolisa. Ngiyasuka ukuthi uyabhema futhi. Ungiphethele lapho engingayithandi. Ah, switch. Ngiphethanga lutho. Last time wathatha imali yami. Yabo ngihlukumeza wena. Ya ntwana, angithandi njani ingane. Ukuthi angidlali nengane. Isinto ephethe. Sucabana mfana. Switch mina ngiphethanga niks mara switch. Mara switch. Andoda angidlali nengane. Loyo ngani imbazo kamali. Lethi imali oyiphethe. Switch. Nayi switch. Wenzani manje? Letha letha yonke. Ufuna ngiphinde? Hayi switch. Hamba. Thathela abantu imali and then uyasola wani. Ha, swish. Manje wayeshaye black and white. Not like we from the 90s and stuff. Yawume kancane. Indoda angithi umakhelwane wami ngapha uyiza yona angazi ufikele ngapha. Njalo nje mangithi ngiqale into nje uvela ayaphendula ingoma. Angazi inkinga yakhe. Hayi ntwana angithi umakhelwane wami ngapha uyahlupha naye. Usuke wangena ngapha nayo lento kaGqoko nangixaka naye. Yabo. Ndoda, ngizobe ngifonele umntwana yasangazi. Awusangazi wena kahle kahle. Kade ngathi ngikushaya. Uhlala esihlalo sakho. Aswitch. Yini bengisifudumeza isitulo sami. Yini? Cotshintsha i-black and white and it's not like we from the 90s and stuff, bruh. Suka, suka. Mfundisi man, lo mfundisi akutshela ukuthi hey uzokuholisa 100 rand every week. Hayi mfana, yo. Angilimazile labantu. Bangilimazile labantu. Ah, ayo. Yabo into engikhuluma ngayo. Yabo. Ayo. Ubufunani la? Ongilimele bazali. Hey, Fusa, Fusa, come, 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 come. Hayi sijweni ukuphila namahlanya la. Ikasi elinjani eliphila namahlanya? Hayi. Switch. Yabona le nto ukuthi uBenzo ahlezi acashisa. And amahlathi sewaphelile. Amahlathi baba. Aphelile. Akusekho nokucasha. Kadini, kadini ma. Ngisho lamahlathi yeah.